Gurubhyo Namaha. Welcome to your Divine Prayers channel. Learn chanting Sanskrit sloka with ease. Today we will chant Sri Ramacharitra Manjari Stotra. Sri Raghavendra Swami was a great scholar and devotee. He is considered to be the avatar of Prahlada, the son of Hiranyakashipu, who was killed by Sri Narasimha. The poem composed by the saint narrates Srimad Ramayana in 11 verses and is in the form of hymns. By reciting this short poem, one gets the benefit of reciting Srimad Ramayana and also praying to Lord Rama. Shriman Vishnuh Prajato Dasaratha Nrupate Rama Nathotha Neeto Vishwamitrena Mantra Ruda Nuja Saita Sthataka Ghatu Kostram Brahmajyam Prapya Hatva Nishi Chara Nikaram Yajnapalo Vimochya Halyam Shapacha Bhaktva Shivadhanu Rupayan Janakim Naha Prasidet. Shriman Vishnuh Prajato Dasaratha Nrupate Rama Nathotha Neeto Vishwamitrena Mantra Ruda Nuja Saita Sthataka Ghatu Kostram Brahmajyam Prapya Hatva Nishi Chara Nikaram Yajnapalo Vimochya Halyam Shapacha Bhaktva Shivadhanu Rupayan Janakim Naha Prasidet. Shriman Vishnuh Prajato Dasaratha Nrupate Ramanathothanito Vishwamitrena Mantra Rudanuja Sahita Sthataka Dhatu Kostram Brahmajyam Prapya Hatva Nishichara Nikaram Yajnapalo Vimochya Halyam Shapacha Bhaktva Shivadhanu Rupayan Janakim Naha Prasidet. Ayan Ramah Sabharyodhvani Nija Sahajair Bhargaveshva Sarosha Datva Surarim Puraga Uta Nutastapasait Bhupa Pushtaihi Kalyana Nanta Dharmo Guna Lavarahitah Pranina Mantaratme Tyadyuktas Chabhisheke Purajana Mahito Mahyatam Me Vachobihi. Ayan Ramah Sabharyodhvani Nija Sahajair Bhargaveshva Sarosha Datva Surarim Puraga Uta Nutastapasait Bhupa Pushtaihi Kalyana Nanta Dharmo Guna Lavarahitah Pranina Mantaratme Tyadyuktas Chabhisheke Purajana Mahito Mahyatam Me Vachobihi. Ayan Ramah Sabharyodhvani Nija Sahajair Bhargaveshva Sarosha Datva Surarim Puragavutanutas तापसैर्भूपपुष्टैः कल्याणानन्तधर्मो गुणलवरहितः प्राणिनामन्तरात्मे त्याद्युक्तश्चाभिषेके पुरजनमहितो मह्यतामेव चोभिः। कैकेयी प्रीतिहेतोः स सहजनुर्पजो वल्कली यानरण्यं गङ्गातारी गुहार्चः कृतरुचि रजटो गीष्पतेः पुत्रमान्यः हित्वा कृष्णां प्रयातोऽवतु निजममलं चित्रकूटं प्रपन्नं स्वाम्बाभिर्भ्रातरं तं श्रुतजनक गतिः सान्त्वयन् न्युप्ततीतः। कैकेयी प्रीतिहेतोः स सहजनुर्पजो वल्कली यानरण्यं गङ्गातारी गुहार्चः कृतरुचि रजटो गीष्पतेः पुत्रमान्यः हित्वा कृष्णां प्रयातोऽवतु निजममलं चित्रकूटं प्रपन्नं स्वाम्बाभिर्भ्रातरं तं श्रुतजनक गतिः सान्त्वयन् न्युप्ततीतः। कैकेयी प्रीतिहेतोः सहजनुर्पजो वल्कलीयानरण्यं गङ्गातारी गुहाचः कृतरुचिरजटो गीष्पतेः पुत्रमान्यः तीत्वा कृष्णां प्रयातोऽवतु निजममलं चित्रकूटं प्रपन्नं स्वाम्बाभिर्भ्रातरं तं श्रुतजनकगतिः शान्त्वयन्युप्ततीतः। दत्त्वास्मै पादुके स्वे शिथिभरण कृतौ पेष्य तं काकनेत्रं व्यस्या राज्यो त्रिनाम्नो वनमथ समितो दण्डकं ताप चेष्टं कुर्वन् हत्वा विरादं कलकुल दमनं याचित स्तप साग्रैर्स्तेषां दत्त्वा भयं स्वान सिदनुरिषु दीन यान गस्त्यात् स पायात्। दत्त्वास्मै पादुके स्वे शिथिभरण कृतौ पेष्य तं काकनेत्रं व्यस्या राज्यो त्रिनाम्नो वनमथ समितो दण्डकं ताप चेष्टं कुर्वन् हत्वा विरादं कलकुल दमनं याचित स्तप साग्रैर्स्तेषां दत्त्वा भयं स्वान सिदनुरिषु दीन यान गस्त्यात् स पायात्। दत्त्वास्मै पादुके स्वे शितिभरणकृतौ पेशतं काकनेत्रं। व्यस्याराज्योतिनाम्नो वनमतसमितो दण्डकं तापशेष्टं कुर्वन् हत्वा विरातं कलकुलदमनं याचितस्तपसाग्रैस्तेषां दत्त्वा भयं स्वानसिदनुरिषुदीन् यानगस्त्यात् सपायात्। यदक्षर पदभ्रष्टं मात्राहीनं तु यत् भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देव श्रीरामा नमोऽस्तु ते। विसर्गबिन्दु मात्राणि पदपादाक्षराणि च न्यूनानि चातिरिक्तानि क्षमस्व श्रीरामा, अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम। तस्मात् कारुण्य भावेन रक्ष रक्ष श्रीरामा। यदक्षरपदभ्रष्टं मात्राहीनं तु यत् भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देव श्रीरामा नमोऽस्तु ते। विसर्गबिन्दुमात्राणि पदपादाक्षराणि च न्यूनानि चातिरिक्तानि क्षमस्व श्रीरामा, अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम। तस्मात् कारुण्यभावेन रक्ष रक्ष श्रीरामा। Let's chant together Hare Krishna Maha Mantra 3 times for the welfare of all living beings. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hope you could follow along with me in chanting this sloka. More in queue. If you enjoyed this video, please like, share and click on the bell icon to subscribe and show your support.